Uccen d tewtult. Attayen tezzi-d tefsut, ccetwa am tazart tqucc, tezzegzew teǧǧuǧeg tmurt, bdun ttarwen lewḥuc. Ad yeɛnu wuccen tawtult, i deg teswiɛt ad tt-yewwet llir, yenna-as: "Buha taɛeggunt", yerra ṛṛay-is ɣer deffir. Yessetma mhaɣ-tent urwent, yelta tettaɣ-d ṭṭacma, ad tent-ttawin i tziri, bac ad ǧellbent di lexla, ad tturarent yid-sen. Nutni tetten di lmeɛdnus, tibidest akked zzeɛter, rnun isegmi ufeqqus. Mačči am kemm ay amxix-im, tanqelt-im zzher iqucc, ad as-tuɣaleḍ a nnger-im, d tasumt i lmir n lewḥuc. Ur as-t-id-teqlib tewtult, la d aɛrab la d aqbayli, i wul-is am tqeẓẓult, nnḍen-as lehdur-nni. Ad ɛeddin kra n wussan, ad taɣ awal n wuccen, ad teɛnu izem ur tuksan, tin-as ayen i tt-iqerḥen. S tergigit ad tenṭeq, tin-as: "Nekk ihi tura, ad i-talfeḍ ad ruḥeɣ, ɛyiɣ ur zmireɣ ara." Iɛreḍ yizem ad tt-id-yeṭṭef, lemmer ad tuɣal di lhedra-s. Iḥiwet, iḥiwet, tcennef, yenna-as: "Awal tesliḍ-as." Dɣa ad tt-iwet yerẓ-itt, di lqaɛa ters d rrekma. Yenna-as i wuccen: "Mḍel-itt, ddem a Ben Yeɛqub, aha." Ad yeddem wuccen yečč-itt, syin imceḥ idammen. Yenna-as: "Ay ussan yelhan, atnaya ad d-uɣalen."